kembali lagi di channel aku. Di video kali ini, aku akan kasih tahu ke kalian gimana caranya untuk download sound effect dari video YouTube, kemudian merubahnya ke bentuk MP3, kemudian misahin satu-satu sound effect-nya. Dan aku juga bakal kasih tahu ke kalian gimana caranya untuk masukin sound effect-nya di video. Jadi ikutin terus video aku sampai selesai supaya kalian mudeng dan tahu gimana caranya. Sebelum aku mulai, aku mau kasih tahu kalian dulu apa manfaat dan kegunaan sound effect ini dari di video YouTube kalian. Jadi kalau kalian pakai sound effect ini di video kalian, otomatis video kalian tuh bakal lebih menarik, bakal lebih berwarna, orang juga bakal suka dan bakal seneng nonton video kalian. Jadi aku rekomendasiin banget buat kalian pakai sound effect ini, apalagi kalau video YouTube kalian itu bertema lucu-lucu gitu. Itu aku rekomendasiin banget pakai sound effect. Yang pertama, aku akan kasih tahu ke kalian gimana caranya download sound effect-nya dari YouTube dan merubahnya ke bentuk MP3. Nah, ini tuh gampang banget. Kalian tinggal masuk ke channel YouTube aku, atau kalian juga bisa langsung klik link di deskripsi di bawah. Terus kalau kalian udah masuk ke channel aku atau di videonya, kalian pilih yang menu 3 di atas, menu titik 3 di atas, kemudian pilih share, kemudian copy link. Dan caranya kayak gitu. Sama halnya kalau kalian buka videonya, berarti kalian pilih yang menu share, nya ini. Nah, di sini kalian pilih menu yang share. Habis itu pilih copy link. Nah, ini linknya udah ke copy. Sekarang kalian tinggal masuk aja ke browser. Kalian bisa pakai apa aja, bisa pakai Chrome dan lain-lain. Tapi kalau aku saranin sih enakan pakai Chrome ya. Nah, terus kalian search aja YouTube Converter. Nah, ini kayak gini, ada banyak banget. Pilih aja salah satunya. Kalian klik. Terus habis itu kalian masukin link yang tadi. Kalian paste. Terus pilihnya MP3, ini udah kepilih. Terus pilih convert. Ditunggu aja prosesnya. Terus kalau udah kayak gini, kalian pilih download. Nah, ini udah downloading file. Nah, ini udah bentuknya udah MP3. Nah, sekarang aku akan kasih tahu ke kalian gimana caranya untuk misahin sound effect-nya yang udah dalam bentuk MP3. Di sini aplikasi yang aku pakai yaitu MP3 Cutter and Ringtone Maker. Nah, ini tuh bisa kalian download aplikasinya di Play Store. Jadi kalian tinggal buka aja Play Store. Habis itu kalian search aja MP3 Cutter. Nah, di sini banyak banget pilihannya. Kalian bisa download salah satu. Kalau aku pakainya yang ini. Terus tinggal kalian download aja kalau kalian belum punya. Karena aku udah punya, jadi langsung aku open aja aplikasinya. Nah, kayak gini aplikasinya. Bentuk tampilan awalnya kayak gini. Sekarang aku pilih yang MP3 Cutter. Terus pilih yang 60 sound effect populer gratis yang tadi udah di-download. Nah, dia tampilannya kayak gini. Di sini aku akan kasih tahu gunanya yang biru yang pertama, yang panahnya ke kiri. Ini untuk awal
sound effect yang akan kita potong. Nah, yang biru yang kedua yang ada panah kanan itu untuk akhir. Jadi kalian pasin aja ini, dipasin aja, terus kalian play. Nah, ini kan kebanyakan, berarti kurang pas. Kalian harus geser lagi, kalian pas-pasin aja. Sekarang aku play. Kurang. Aku play lagi. Nah, kalian pasin sampai bener-bener pas. Kalau udah pas, terus kalian pilih yang centang. Terus kalian namain aja file name-nya sesuai dengan sound effect-nya. Kalian bisa ngikutin yang ada di video YouTube aku, atau kalian juga bisa bikin sendiri. Kalau ini aku namain punch ya. Formatnya udah bener MP3. Volumenya 100%. Aku gak mau terlalu keras banget, jadi 100% udah cukup. Terus habis itu pilih yang converts. Nah, ini coba aku play. Nah, ini udah bener. Kalian tinggal ngulangin aja buat sisanya sama kayak gitu. Berarti kalian tinggal geser-geser aja. Ini yang pertama, misalnya ini. Kalian bisa pilih-pilih aja sound effect mana yang kalian bakal pakai atau yang bakal gunain. Kalau yang menurut kalian itu kalian gak butuh atau mungkin kalian gak akan pakai itu, kalian gak usah dipotong atau kalian gak usah misahin juga gak apa-apa. Jadi kalian bisa pilih-pilih yang mana yang bakal kalian pakai aja. Kalau misalnya menurut kalian 60 itu banyak banget, capek kan potong-potongnya satu persatu. Sekarang aku play. Nah, terus kelebihan dari kalian pas-pasin aja, pokoknya caranya kayak gitu. Nah, sekarang aku akan kasih tahu kalian gimana caranya untuk masukin sound effect-nya di video. Di sini aplikasi edit video yang aku pakai yaitu KineMaster. Nah, ini tampilan awalnya kayak gini. Seperti biasa, kalian pilih yang plus, terus pilih empty project. Nah, setelah itu kalian pilih media browser. Aku mau pilih dulu mana video yang mau aku masukin sound effect-nya. Ini aku pilih video yang tadi aja. Nah, ini udah. Oh ya, kalau kalian belum punya aplikasi KineMaster yang udah nggak ada watermarknya dan nggak ada iklannya, kalian bisa tonton video aku yang cara menghilangkan watermark di KineMaster. Aku rekomendasiin banget buat kalian yang belum punya aplikasinya buat nonton itu. Kalian bisa cek channel aku, terus kalian cari aja yang cara menghilangkan watermark di aplikasi KineMaster, atau kalian juga bisa klik di link di bawah di deskripsi aku. Itu dia tutorialnya, semoga membantu buat kalian yang belum tahu. Kalau kalian suka video ini, kalian bisa like video ini. Komen juga di bawah kalau kalian ada pertanyaan atau mungkin kalian ada saran buat aku. Jangan lupa untuk subscribe channel aku, karena subscribe itu gratis. Nyalain juga lonceng notifikasinya supaya kalian gak ketinggalan video-video baru dari aku, karena aku bakal sering-sering bikin video yang kayak gini. Kalian juga bisa follow Instagram aku taruh di kiri bawah video ini. Semoga video aku bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum.